Cyn defnyddio'r contact 2000 Weed Wiper, ystyriwch eich iechyd a diogelwch a unrhyw faterion eraill. Sicrhewch eich bod wedi cael y hyfforddiant a'r tysysgrif cywir ar gyfer defnyddio'r offer. Os nad ydych yn siŵr, gofynnwch i gynghorydd basis cymwys. Mae'n rhaid bod gan y gweithredwr y tysysgrif a cymwysedd priodol i yrru y cerbyd a defnyddio'r offer. Edrychwch am unrhyw gyfyngiadau o rhan rhoi cwistrellu chwynladdwyr ar tir dan sylw tir cynefin ac unrhyw dir sydd wedi ei dynodi fel arall. Darllenwch y gofynion trawsgydymffurfio a gofynion cynllun glasur lleibon perthnasol. Edrychwch ar rhagolygon y tywydd ar gyfer y diwrnod chwistrellu a diwrnodau i ddilyn. Peidiwch â chwistrellu'r chwynladdwyr os rhagwelwr glawd trwm o fewn 3 diwrnod. Dylai'r gweithredwr fod yn gyfarwydd ag unrhyw gyrsiau dŵr gan gynnwys ffosydd, ffynhonnau neu dyfryllau a chynllunio llwybrau o amgylch a rhwng ceiau i osgoi rhydio unrhyw ffosydd neu gyrsiau dŵr. Cofiwch, o dan gofynion trawsgydymffurfio, ni ddylid chwistrellu o fewn 2 fedr o gwrs dŵr, ond i bai eich bod yn cael trwydded ymlaen llaw gan gyfoeth naturiol Cymru. Pan fyddwch wedi gwneud hynny, byddwch yn barod i osod y peiriant. Yn gyntaf, gosodwch y bar llusgo i'r peiriant gan ei fod yn debygol ei fod wedi dosbarthu ar wahân i'r brif beiriant. Caiff uchder y brwsh ei reoli a'i newid gan defnyddio'r goes gafael i newid uchder tra'n tynnu'r pin rheoli uchder allan o'i safle. Gosodwch uchder y brwsh mor isel a phosib gan sicrhau nad yw'r brwsh yn gyffwrdd ac unrhyw wair. Yna, cysylltwch y bibell tanc chwistrellu i sicrhau bod y holl hilif yn mynd yn syth drwy llinell chwistrellu contact 2000. Yn olaf, sicrhewch eich bod wedi cysylltu'r cyflynwiad gwifrau 12 volt yn llwyddiannus gyda'r bocs rheoli a gyflynwyd yn y llinell cyn y pwmp. Mae'n deall sut mae'r bocs rheoli yn gweithio yn holl bwysig mwyn defnyddio'r contact 2000 Weed Wiper yn llwyddiannus. Rhowch y pŵer y system ymlaen a dyna'r bocs rheoli o leio. Mae'r switch toglo yn gadael chi addasu rhwng 1 a 99. Ar ôl 99, bydd yn mynd i F5, sef y gosodiad chwistrelliad llawn, neu full spray, sy'n sicrhau bod y pwmp wedi pwerau'n gyson. Dim ond ar gyfer y profion cyn chwynnu y bydd angen y dywystiad hwn gan defnyddio dŵr glân yn unig. Mae'r digidau sy'n cael ei arddangos yn toglo rhwng 1 a 99. Wrth chi ddeialu hyn, rydych chi'n amcangyfri fel canran y pla chwyn. Enghraifft, os yw'r ardal gyfan yn bla gyda brwyn, mae'n hawdd. Rhowch y ddigid y bocs rheoli ar 99. Bydd hyn yn actifedu'r pwmp pob 21 eiliad ac yn rhoi hanner litr o gymysgedd gymegol pob tro. Os yw'r pla'n 75%, gosodwch y rhif ar 75. Os yw'r pla'n 50%, gosodwch y rhif ar 50. Os ydych yn credu ei fod yn llai na 25%, gosodwch y rhif ar 25. Mae'r holl osodiadau wedi cyfrifo ymlaen llaw i osod y gymysgedd cymegol ar y gyfraith gywir. Efallai, y gewch chi synnu cynlliad o gymegon ddiangen arnoch mewn gwirionedd. Ar 11 kph ar y modau tir da, gallwch ochyddio 7 erw pob awr gyda'r contact 2000 Weed Wiper. Profwch popeth i orffen i sicrhau fod popeth yn gweithio'n iawn. Defnyddwch dŵr glân i brofi am unrhyw ollyniadau gan gynnwys y tu mewn i'r hwd. Defnyddiwch y bwtwm F5 ar y bocs rheoli ar gyfer hyn. Unwaith y byddwch chi wedi gorffen gyda'r profion, mae'r Weed Wiper yn barod i gymryd y cymegion. Glyphosate yw'r unig cymegyn a ddylid ei defnyddio gyda Weed Wiper. Wrth ychwanegu'r cymegyn, edrychwch ar labeli'r cynnyrch a gyngor ar ba offer diogelwch personol y dylid ei gwisgo, a sicrhewch ei bod ar gael wrth drin y cymegon a llenwi'r peiriant. Rhaid gosod hambwr diferon o dan y tanc wrth lenwi fel bod unrhyw diferion neu ollyniadau yn cael ei dal. Dylech gael pecyn gollwng cymegon wrth law i helpu i cynnwys unrhyw diferion neu ollyniadau mawr. Sicrhewch eich bod yn gwybod sut mae'n gweithio. Os bydd hylif gronodedig wedi ei gymysgu o'r chwistrell yn cyrraedd gwrs dŵr, cysylltwch â Cyfoeth Naturiol Cymru. I leihau risg o lygru dŵr, rhaid trin a chymysgu'r chwistrellu ar wyneb lle na all yr hylif dianc a lle caiff unrhyw hylif sy'n gollwng ei dal. Rhaid i unrhyw hylif a gaeth ei ddal ei drin drwy fiobed wedi leinio neu biofilter. Fel arall, gall llenwi'r peiriant mewn cae ar yr amod eich bod yn gwneud hynny y ddigon pell o unrhyw fynedfydd, cyrsiau dŵr, ffynhonnau neu dyfryllau. Rhaid bod gwair yn gychuddio'r cae ac ni ddylai pridd fod wedi ei gwasgu ei gracio neu'n llawn dŵr.
Ar gyfer cynnwysyddion chwistrellu gwag, dallenwch label y cynnyrch gael cyngor ar ei gwaredu. Os nad oes unrhyw gyfrifiadau, dylech olchi'r cynhwysau 2 waith gyda dŵr glân ac arllwys y dŵr yn ôl i'r tanc. Gaeth hwn ei defnyddio a'i leidanu i'r cnwd. Ni ddylai dŵr cael ei arllwys lawr draen neu garthfos. Unwaith y byddwch wedi ei golchi 2 waith, dylech cael gwared ar y cynhwysydd yn unol ag arllawiau gyfredol. Gosodwch y caead yn ôl ar y tanc pan oedd wedi lenwi byddwch dychwelyd unrhyw chwistrellu heb y defnyddio i'r storfa. Rhan olaf y gwaith yw dywys cyflymder. Nid yw un yn hanfodol o gymaru â chwistrellu bŵm traddodiadol, gan fod y peiriant yn golchi'r cymegon o'r brwsh ar gyflymder penodol. Mae'n bwysig eich bod chi'n teithio ar gyflymder diogel i dibynnu ar gyflwr y tir. Os ydych mewn ardal fryniog iawn, efallai byddwch chi wedi gyffyngu i gyflymder o gynarfed â 5 kph, ond ar y modau tir gostod da, gallwch deithio ar gyflymder o lan i 11 kph. Pan bydd ardal gyfan wedi gorchuddio o brwyn, gosodwch y bocs roli ar 99 mwyn rhoi'r eich hafswm o gymegon cymysg. Canolbwyntiwch ar yr un ofalus a sicrhewch eich bod chi'n gorchuddio'r ardal gyfan. Wrth olchi ardal y dwysedd is, addaswch y bocs rheoli a gyfradd is. Gan dechrau gweithio gyda dim ond hanner danc o gymysgedd chwistrell mwyn gwerthusio'r cynnyrch o gymharu a dwysedd y chwyn, helpu osgoi'r angen i gael gwared ar gymysgedd gormodol dros ben. Yn olaf ac yn bwysig iawn, mae'r botwm override yn caniatáu'r gweithredwr ychwanegu cymegon at y brwsh pan fydd angen. Dylech ond ei defnyddio pan fydd angen a dim ond am 6 eiliad, hanner litr. Ni ddylech ei wasgu'n barhaol gan bydd hyn yn gollwng llawer gormod o gymysgedd gymegol. Y nod yw cael digon o gymegon ar y brwsh mwyn gallu lladd o chwyn heb cael dirlenwad lle mae'r brwsh yn dechrau diferu. Os bydd hyn yn digwydd, diffoddwch y peiriant am gyfnod byr tra'n barhau i olchi neu trowch y bocs rheoli i osodiad is. Cofiwch dadgysylltu pibell y tanc chwistrell cyn gadael yr ardal wedi ei thrin mwyn i unrhyw ddŵr golch dreinio ynddo, gan wneud yn siŵr eich bod yn ddigon pell o fynedfedd a chrysiau dŵr. Pan ddech chi wedi gorffen, gylhach y tu allan i'r peiriant ag offer gyda dŵr glân i gael gwared ar unrhyw weddillion chwistrellu a allai achosi llygredd. Gellir gwneud hyn yn ôl yn yr ardal trin penodol, lle gellir dal unrhyw ddŵr a cheffeolchi. Ond yn delfrydol, dylech gwblhau hyn cyn gadael y cais yn cael ei drin, ond cofiwch eich bod yn cadw'n ddigon pell o gyrsiau dŵr. Sicrhewch eich bod yn gwisgo'r offer diogelwch personol priodol. Bydd angen golchi'r tanc gyda dŵr glân. Neilltiwch ardal gyda chwyn heb ei drin mwyn troi'r dŵr golchi yno, gan ddilyn y telerau. Drwy wneud hyn, mae'n sicrhau bod y tanc a'i holl bibellau, y falfiau, chwistrellwyr a'r systemau i casglu gael ei gylhau'n drylwr. Dylech cadw cofnodion o pob chwynladdwr a rhoddir yn unol â gofynion trawsgynffurfio a glastur. I orffen, storiwch y peiriant yn ddiogel ac yn barod ar gyfer ei ddefnyddio tro nesaf.